Cześć! Czasami w komentarzach widzę wiadomości, gdzie Polacy chwalą ten fakt, że rzekomo na Białorusi i w Rosji zachowały się tradycyjne wartości, że reżim przynajmniej nie dopuszcza wniknięcia do krajów idei takich jak LGBT, podczas gdy Zachód już gnije. No cóż, bardzo dziwnie to słyszeć, ponieważ to wygląda jak jakaś romantyzacja wschodu. I dzisiaj chcę na ten temat z Wami porozmawiać. Nie po to, aby rozczarować, aby po prostu pokazać swój punkt widzenia i przekazać Wam informacje do przemyślenia. Mam na imię Maria i jesteście na kanale Polska oczami Białorusinki. Zacznijmy od tego, czym są tradycyjne wartości, co w nich jest zawarte, ponieważ to pojęcie jest dość nieokreślone, ale zazwyczaj do tradycyjnych wartości odnoszą się rodzina, religia, moralność, pracowitość, patriotyzm, szacunek do starszych ludzi i tradycyjne role płciowe. I zastanówmy się krótko nad każdym punktem. Rodzina. Niestety na Białorusi młodzi ludzie nie pragną do zawierania małżeństwa i zakładania rodziny. Wiek mężczyzn, gdy biorą ślub, przesunął się do 28 lat, a u kobiet do 26 lat. Wskaźnik rozwodów w 2023 roku na Białorusi wynosił 60%. Dla porównania w Polsce 36%. Możecie sobie to wyobrazić. Więcej niż połowa małżeństw rozpada się. Co więcej, na przykład wśród naszych z mężem znajomych większa część par nie ma dzieci w wieku 30 lat. I niektórzy z nich żyją w konkubinacie, a niektórzy już zdążyli się rozwieść. Czy ten punkt, czy to, co wymieniłam, świadczy na korzyść zachowania na Białorusi tradycyjnych wartości? Następny punkt to religia. 73% ludzi na Białorusi to prawosławni. Ja też. I ja bardzo szanuję prawosławie. Jednak kategorycznie się nie zgadzam ze stanowiskiem Cerkwi Prawosławnej, jakie przejęło jej kierownictwo w odniesieniu do aktualnej politycznej sytuacji. Rozumiem, że cerkiew, kościół, w ogóle ten instytut powinien stać osobno, a polityka osobno. Jednak my tego nie widzimy na Białorusi. Mam wrażenie, że Cerkiew Prawosławna na Białorusi istnieje tylko po to, aby usprawiedliwiać nielegalne decyzje i działania. Bardzo mnie to zasmuca. I tu nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem i miłością do ludzi. Więc ten punkt też nie działa na korzyść zachowaniu tradycyjnych wartości na Białorusi. Moralność. Czym jest moralność? Są to pewne idee dotyczące zła i dobra, sprawiedliwości, uczciwości. I nie mogę zaprzeczyć. Zwykli Białorusini bardzo starają się żyć zgodnie ze swoim sumieniem. Jesteśmy w tym podobni do Polaków. Jesteśmy życzliwi, pomagamy sobie nawzajem. Jednak, niestety, bardzo przykro mi to mówić, są inni Białorusini, są dziesiątki tysięcy innych Białorusinów, na których opiera się reżim. To ci, którzy tworzą zło, czynią zło, popierają zło. To ci, którzy zastraszają, biją, wydają wyroki i wsadzają do więzienia. Czy to jest moralne? Czy to pomaga zachować tradycyjne wartości? Patriotyzm to miłość i szacunek do swojego kraju i jego symboli.
I moim zdaniem ta miłość i szacunek mają być szczere, z dobrej woli, a nie pod przymusem, kiedy cię przyciskają do ściany i mówią: musisz wziąć udział w tym wydarzeniu, musisz uczestniczyć w tej akcji, bo jak nie będziesz, dostaniesz po głowie, a jak będziesz, dostaniesz marchewkę. Moim zdaniem patriotyzm kształtuje się naturalnie w rodzinie, kiedy dziecko widzi, jak rodzice kochają swój kraj, ale nie pod przymusem. Ale na Białorusi wygląda to, jakbyś był zmuszany do kochania kogoś, czegoś, będąc na muszce. Następną wartością jest pracowitość. I tak, zgadzam się, Białorusini są bardzo pracowici, jednak z tego, co widzę, mieszkając w Polsce prawie 3 lata, Polacy są jeszcze bardziej pracowici. I wiecie, co przykuwa uwagę? To, że Polacy są bardziej aktywni w społeczeństwie. Co mam na myśli? Na przykład na drodze pojawiła się dziura. Jak myślicie, ile czasu minie, zanim na Białorusi ta dziura będzie naprawiona? Miesiącami ludzie mogą jeździć i udawać się, że nie widzą tej dziury, że zdecydowanie tym się ktoś zajmie, ale nie ja, ktoś inny. W Polsce ludzie szybko koordynują i rozwiązują podobne problemy. Szacunek do starszych jest bardzo ważną wartością. Nie wiem, czy mówiłam o tym już w swoich filmikach, czy nie. Jednak wydaje mi się, że patrząc na starszych ludzi w różnych krajach, można sobie wyobrazić, jak może wyglądać właśnie Twoja starość, Twoja przyszłość. I osobiście podoba mi się patrzeć na starszych ludzi w Polsce. Oni biegają, ćwiczą jogę, piją kawę w kawiarniach rano. Na Białorusi to rzadkość. Starsi ludzie na Białorusi po prostu przeżywają swoje czcigodne lata za pomocą bliskich, dzieci, wnuków, ponieważ z ich emeryturami w wysokości $200 trudno wyobrazić normalną starość. Więc ten punkt też nie świadczy o tym, że na Białorusi dążą do zachowania tradycyjnych wartości. I ostatni punkt to tradycyjne role płciowe. Jak to trudno wymówić. To pewne oczekiwania od zachowania kobiet i mężczyzn. I jakie są te oczekiwania? Mężczyzna jest żywicielem, mężem, ojcem, głową rodziny, podporą rodziny i odpowiada nie tylko za finansowe, ale w ogóle za bezpieczeństwo rodziny. A kobieta jest matką, żoną, gospodynią i w wielu rodzinach na Białorusi taki styl życia częściowo się zachował, ale w czystej postaci. To występuje rzadko albo bardzo rzadko. Dlaczego? Żyjemy w nowych czasach, nie w XIX wieku, nie w XX wieku, w XXI wieku, kiedy wszystko się strasznie podrożało, życie podrożało i rodzina, w której pracuje tylko mężczyzna, nie wyżywi się i kobieta musi pomagać mężowi zarabiać pieniądze. Poza tym uważam, że niewłaściwe jest przeniesienie odpowiedzialności za wychowanie dzieci wyłącznie na plecy kobiet. A to jest tradycyjne podejście, nie? Brak udziału ojców w opiece i wychowaniu dzieci prowadzi do wielu problemów psychologicznych u dzieci. Dziewczęta dorastają niepewne siebie, mają wiele kompleksów i nie mają przedstawienia, jak ma wyglądać niezawodny ojciec, mąż, a chłopcy dorastają bez orientyrów, jakim musi być prawdziwy mężczyzna. I na koniec jeszcze chcę dodać, że jeśli myślicie, że na Białorusi nie ma ruchu LGBT, to się mylicie. Są tacy ludzie i oczywiście
Oni nie mogą tak otwarcie mówić o swojej pozycji, wychodzić na marsze, jednak oni istnieją i zawsze istnieli. Generalnie to wszystko, co chciałam powiedzieć, tak powiem, przekazać informacje do przemyślenia. Bardzo dziękuję za obejrzenie, za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach już wkrótce. Cześć!